Croeso nôl, mae gwyl Tafwyl Caerdydd yn un o'n gwyliau mwyaf llwyddiannus ni erbyn hyn. Gwyl a fydd eleni cynnig gweithgareddau ar gyfer y teulu cyfan o gerddoriaeth ac adloniant byw i sesiynau coginio gyda'r cogydd Wiliams. Bydd gweithdai chwaraeon gyda Chymdeithas Bêl-droed Cymru a'r Urdd a hefyd gweithdai drama, llenyddiaeth, celf a chrefft. Ac yma'n cadw cwmni fi, mae Awel, Davies a Llinos Wiliams. Croeso cynnes ato ni, y ddwy ohonoch chi, i sôn am yr wyl yma sy'n cael ei ysbysebu ar hyn o bryd. Mae'r wefan yn cael ei chreu dydd Mercher, os dwi'n iawn, edrych mlaen i gael sgwrs, ond cyn hynny, dyma chi rai sydd wedi recordio neges i hyrwyddo'r wyl. Helo, Jamie Roberts dwi. Mae'n grêt i weld bod y gwyddiau Cymraeg fel Tafwyl yn cael ei cynnal reit yng nghanol dinas Caerdydd yn Castell Caerdydd. Mae'n bwysig iawn bod y iaith Cymraeg yn cael ei weld yn cael ei ddefnyddio tu allan i'r ysgolion fan hyn yng Nghymru. A mae'n swnio fel bod rhywbeth i pob un yn Tafwyl yn gynnwys lot o chwaraeon. Helo, siamai, Hugh Stevens ydw i, a mae'n lwyth o gerddoriaeth gwych yn cael ei gynrychioli yn ystod Tafwyl eleni, o ran farwol Meg Stevens i surf rock gwych y Niwl. Mae Greta Isaac yn chwarae a llwythi o artistiaid newydd eraill hefyd. Helo, Alex Jones dwi i, a dwi wedi cymryd ran yn Tafwyl sawl tro yn y gorffennol. Mae Tafwyl wastad yn ddigwyddiad llawn hwyl, yn lliwgar iawn gyda digon o bethau i bawb i wneud, a fi'n siŵr fydd y lleoliad newydd yn Castell Caerdydd yn llwyddiannus iawn. Felly pob lwc i Fenter Caerdydd. Helo, siamai, Derek Brockway dwi i, pob lwc i Tafwyl. Dwi'n siŵr bydd y hael yn gwenyn braf ar bawb. Helo, Matthew Rhys i fan hyn. A pan oeddwn ni'n tyfu lan yn Caerdydd, rhai o'n ddiddordebau oedd perfformio ar celfyddydau, ac felly mae'n hyfryd o beth fod Tafwyl yn gweithio gyda chapter, Sherman Cymru a'r Urdd ac eraill i roi blas i bobl o'r gweithgareddau celfyddydol Cymraeg sydd ar gael yn y ddinas ar gyfer bob oedran. Dwi hefyd yn falch iawn fod Tafwyl yn cael ei chynnal eleni am y tro cyntaf erioed yn rhan o wyl Caerdydd, a lle gwell na Chastell Caerdydd i gychwyn y dathliad o Gymreigdod yn y ddinas. Waw. Wel, oedd cael gafel ar reina i gyd i hyrwyddo'r wyl yn beth ardderchog yn y lle cyntaf, chwarae teg i chi. A wel, gwed, wrthyn ni rhywfaint o gefndir yr wyl, pryd ddechreuodd hi a pham? Wel, mi gychwynodd Tafwyl yn y flwyddyn 2006. Oedd o raddfa dipyn llai adeg hynny, ac oedd pawb yn y Fenter yn cydweithio i'w drefnu fo. Mae jyst yn wyl. Pwrpas Fenter Caerdydd ydy hyrwyddo a dathu'r iaith Gymraeg yng Nghaerdydd, a dwi'n meddwl bod gwyl Tafwyl yn llwyddo i wneud hynny. Dwi'n meddwl dyna'r unig wyl Gymraeg y iaith sy'n digwydd yng Nghaerdydd ar wahân i pan mae Steddfod yr Urdd neu'r Steddfod yno'n amlwg. Dyna'r unig beth blynyddol i ddathu'r Gymraeg sy'n digwydd. A pryd mae'r wyl a faint mae'n para? Mae'r wyl yn cychwyn ail ar hugain ar y dydd Gwener, ond wedyn ar y trydydd ar hugain o Fehefin, dyna pryd mae'r wyl yn y castell. Wedyn mae'n mynd am wythnos gyfa o gwmpas Caerdydd i gyd mewn lleoliadau amrywiol tan yr 9 ar hugain. A pa fath o bethau allan ni ddisgwyl? Yn y ffair ei hun, mae yna llwyth o bethau. Mae yna ardal chwaraeon, mae yna prif llwyfan acwstig, mae yna lot o goginio fo Wiliams, sesiynau llenyddol, sesiynau celf a chrefft, mae yna llwyth o bethau. A wedyn am yr wythnos gyfa, mae yna nosweithiau comedi, gigs, mae yna sesiynau drama, lot o bethau plant meithrin, rhywbeth o dans pawb, dwi'n meddwl. Faint o waith i'w roi hwn i gyd at ei gilydd? Mae'n dipyn o waith, siwr o fod. Dipyn o waith, ydy. Yndi, mae wedi bod yn... Nes i ddechrau mis Medi, dwi'n meddwl, dechrau trefnu, dyn mae eisiau bod yn chock-a-block. Felly mae bron yn flwyddyn o waith i roi hyn i gyd at ei gilydd, ond diwe? Yndi, bron iawn, yndi. Dyna di swydd llawn amser Llinos ydi trefnu Tafwyl. I'w edrych ar ôl wythnos Tafwyl. Wel, pob lwc i ti pan fydd yr wythnos yna'n digwydd, a byddwn ni'n gweud bod wedi cael dechrau arbennig o dda. Gwefan yn cael ei lansio dydd Mercher, ie? Da ni, newydd lansio'r wefan, so mae'n fyw ar y funud. O, reit. Draw, tafwyl.org ydy'r wefan, a mae'r gwybodaeth i gyd ar hwnna am yr wythnos i gyd. Ac mae'r fideos i gyd ar y wefan, os ydych chi'n gweld hynny eto. A falle beth sy'n bwysig hefyd yw hyrwyddo'r wyl o ran bod hi'n bwysig i Gaerdydd, wrth gwrs, a phobl sy'n byw yn cyffiniau Caerdydd, ond mae croeso cynnes i bawb, ond ys e, hynny yw, mae nifer o bobl yn dod i Gaerdydd, yn prif ddinas ni, ac falle i ddod i Tafwyl, i'r wyl Gymraeg yma nghanol y brif ddinas, does dim rhaid bod chi'n byw yn yr ardal mwyn i mwynhau hi. Sa'n wych gweld pobl yn dod o di allan i Gaerdydd. Wel, da ni'n dwy ar gogledd. Falle bydd yn pobl da ni'n apod ar gogledd. Nes yn braf gael pobl o bo man yn dod. A mae'r wyl am ddim, felly mae'n gyfle gret i wneud yr holl beth am ddim. A beth am y castell? Sut wnaethoch chi benderfynu neu sut geithoch chi ganiatad i fod fyna? Wel,
Oedd y ffair ei hun yn cael ei gynnal yn y mochyn du am flynyddoedd, a da ni'n ddiolchgar iawn i Gareth yn y mochyn du am adael i ni gymryd y lle drosodd am ddiwrnod bob blwyddyn. Ond oedd yna 3,000 o bobl yno llynedd yn maes parcio'r mochyn du, a oedd o jyst dipyn bach yn ormod y bobl ar gyfer y lleoliad yn doi. Oedd, ni'n disgwyl tua 8,000 tro yma, felly mae'r castell, a da ni'n rhan o Awel Caerdydd tro yma, felly da ni wedi cael y castell gyda help y cyngor, felly dwi'n meddwl bod o'n leoliad mwy addas ar gyfer ffordd o mynd. Ond mae hynna'n wych ac i feddwl hynny, bod chi'n gallu dyfalu nawr y bydd cymaint o filoedd o bobl yn dod iddi. Ond mae Menter Caerdydd yn gwneud gwaith gwych yng Nghaerdydd. A mae'n mynd o nerth i nerth, ond i wi? Ydy, da ni yn cychwyn prosiectau hollol newydd ar hyn o bryd. Da ni'n gweithio hefo Mama Beichiog. Mae gen i sesiynau'n cychwyn nos yfory, dwi'n meddwl, yn y chapter ar gyfer merched beichiog. Jyst iddyn nhw allu cymdeithasu fo mama newydd sy'n siarad Cymraeg a dysgu lot am be ddisgwyl pan mae'r babi'n dod a pethau felly. So mae hwnnw'n dir newydd da ni'n mynd iddo fo rwan hefyd. Ac ych chi'n trefnu pethau gwych ar gyfer plant hefyd, yn ymwedig y maes chwaraeon, ond i chi? Llwyth o glwpiau chwaraeon, does. Mae gennym ni lot newydd ddechrau. Lot o bethau plant meithrin hefyd yn Mair meithrin a clwbiau ieuenctid. Lot fawr, da ni'n prysur. Ac mae rhaid i fi weid, mae'r un peth dwi'n ffindio gyda mhlant i, mae'r hyn i chi'n neud gyda nhw yn ystod hanner tymor a gwyliau'r haf ac ati pan i ni'n gallu gadael y plant gyda Menter Caerdydd am 9 o bore tan rhywbeth fel 6 a gweithgareddau gwych ar eu cyfer nhw, pob math o wahanol bethau, nad ni'n byw yn yr ardal. Mae'n dangos i blant hefyd ac i bobl bod modd wneud pob math o bethau trwy gyfrwng yr iaith Gymraeg. Yndi, da ni'n gobeithio i blant deimlo bod siarad Cymraeg efo'i ffrindiau nhw'n rhywbeth hollol naturiol, gan bod gymaint o blant yng Nghaerdydd, wrth gwrs, falle ddim yn siarad Cymraeg adre, a mond ni'n siarad o'n yr ysgol ydym yn gwneud. Mae'n rhoi cyfle iddyn nhw siarad Cymraeg efo'i ffrindiau a jyst mwynhau trwy gyfrwng y Gymraeg gobeithio. Wel, gwych. Diolch yn fawr i'r ddwy o'ch chi am ddod mewn at ni drafod heddi. A pob lwc, gwedwch ni to beth yw dyddiad yr Awel? Mae'r ffair ar y 30 o'r 20 o Fehefin yn castell, a mae'r Awel yn para o'r ail o'r 20 tan y 9 o'r 20 o Fehefin o gwmpas Caerdydd yn lot o leoliadau. A chyfeiriad y wefan? Tafwyl.org. Tafwyl.org, digon hawdd. Mewn ni annog pobl i fynd ar y wefan. Os unrhyw un eisiau mwy o wybodaeth hefyd, allwn ni'n neud siŵr bod ni'n rhoi gwybodaeth. Pob lwc i'r ddwy o'ch chi, yn enwedig i ti sy'n ni'n trefnu'r holl beth, a diolch yn ddod mewn at ni heddi. Siŵr bydd rhywbeth i besio plawb yno.